Aga kui hull see olukord oli, et sa pidid viima perekonna Soome? See, kes liidu koondesse jõudis, see mees, see pidi olema väga kõrge tasemega. See olukord täna on ikka nagu veel karmim. Siin süsteem ei ole soodustanud üldse kuradi laste kasvatamist läbi spordi. Tulid ka Leedu meistriks ja oli kõik. Ta oli kõige väärtuslikum mängima selle kooslusele. Te saite nendel omal ajal ikkagi vastu. Just jänkidele. Tal on kogu aeg olnud see, nagu öeldakse, Barseli keppõues. Sellel hetkel hakkas see asi nagu mööda minema meist. Maailm teeb sport edasi ja meie teeme ka sport edasi. Eestis mängija materjal on olemas, kui me võtame poisid üle maailma. Nii palju oli diletante. Tere kõigile! Betsafe Sporti podcast tervitab teid taas ning täna väga väärika külalisega Eesti korvpalli elav legend Jaak Salumets on täna meie külaliseks ja loodetavasti tund aega läheb nagu viuhti. Tere, Jaak! Tere, aga legend ma küll ei ole, sest ma olen elus veel. Elav legend. Okei. Okay. Kuule, tähistasid alles hiljuti sünnipäeva. No see on nii vähe, et... Aastad lähevad kiiresti. Ja enam ei loegi neid. Ei loegi enam nii. Ei. Me teeme... Kõik tähtsam see, kui tervis korras on. No loomulikult, ja sul on? No ütleme nii, et spordidraama... On, see annab tunda, aga ma hoian... No need on väiksed asjad. Need on väiksed asjad. Kuule, me räägime seda juttu sellel päeval, kui korvpalli maailmas tegelikult tehti ajalugu. Me oleme 8. veebruari hommikul, kui sinujaaliselt mehelt võttis vähe noorem mees ära läbi aegade suurima punktisumma korvpalliligas NBA. Me räägime siis LeBron Jamesi saavutusest paari sõnaga. Esiteks, kas sa üldse jälgid ka täna veel korvpalliligat NBA? Esiteks ma jälgin, aga väga, väga sellised meeskondi, kes mängivad ka kaitsest lähtuvalt. Et minu jaoks on ikkagi kujunud, Greg Popovich on öeldud, et NBA on praegu sirkus juba. See, kes juhib Sacramento Kingsi praegu treenerina veel, ka minu jaaline. Ja ütlesin, aga tegelikult NBA-s läheb ikka tõsiseks mänguks alles siis, kui playoffid on. Siis võetakse kaitsega üles ja oskavad mängida küll, kui tahavad. Aga praegu käib selline lõbus asi, et mida või eriti nagu ei suuda jälgida. Pigem mul on Euroliiga ja sellised asjad vaatan. Aga mis puhutud LeBron Jamesi, siis minu nagu öeldakse, favorit on ikkagi see, kelle ta sellega ära võitis kõik need asjad praegu üle. Ehk siis Kareem Abdul-Jabbar. Kareem Abdul-Jabbar, jah. Ta on suus poolest aastat vanem mees. Ja. Ja te oma vahel mängija karjääri jooksul olude sundil ei kohtunud. Ei kohtunud. Ja ütlen sulle nii, et mäletan teda, ta oli oma sellise kasvukohta ja ta oli väga tark mängija. See, et ta tegi pikkusega kõigile ära, aga ta mängis väga targalt. Ta mängis meeskonnale väga palju. LeBron võib, on, läheb mõnikord nagu öeldakse hoogu ja unustab, et on olemas meeskond ka. Kuule, tänapäeval on nii, et me saame seda NBA-d vaadata või ükskõik mida. No, me vaatame seda laks siit, minut sealt ja nii edasi. Eks? Juba kõik igasugused intervjuud, juba kõik on olemas. Sa ütlesid, et sa jälgisid omal ajal Jabbari. Kuidas see käis? Kuidas te omal ajal jälgisid seda asja? No ega siis sai ka ju, ma käisin ju nagu öeldakse liidukoondusega Ameerikas mängimas. Ja sealt jooksis info mulle kätte ja ma sain väga palju, sain ka ajakirjandust läbi Moskva nagu öeldakse. Sain kätte, kus oli Jabbarist väga palju. Ja... Aga noh, kõik see, mis nagu ta tegi, see... Sa saad ju kahe-kolme ütleme mänguga näed ära, et mis masti mees on ja ta oli tõesti meeskonna mängija. Tema ümber ehitati, nagu öeldakse. Ta sidus kõik ära, vastasse kaitse sidus ära, sest ta oli ka üks väga atraktiivne agressiivne, aga ta mängis ka teistele, sest nii on hea mängida. No te ei saanud omal ajal proovida nende meeste vastu. Te saite Kalevi Allis teha ühe vägev etenduse, mis läks Eesti korvpalli ajalukku. Teda seal mängimas ei olnud. Teisi kuulsad imesid oli. Ööving. Just. Ja siis äsja suurta, siis see oli tagamees, mis ta nimi oli, kes nüüd ära oli ka NBA treener. Et natuke saite nagu ikkagi maigu sisse. Ma küsin su käest niimoodi. Ma võin rääkida lisaks veel, et tegelikult ma olen nende tähtsedega. Bill Waltoni vastu olen mänginud... See on siis Vene N-liidu koondusega. Ja päris sellised oli seeria, oli kohe kuuemänguline seeria oli Ameerikas, kus sai ikka kõvasti igistada. Ma küsingi selles mõttes. Te saite nendel omal ajal ikkagi vastu just jänkidele nendes mängudes. See sama Eesti koondis tollane siis, kes kokku pandi, sai ka jänkidele vastu. Mida see näitas? Kas see näitas tollajal, et Eesti koss oli nagu
tugevam või jänkid olid ikkagi oma arengus veel natukene selles mõttes võrdsemad meiega. Täna me ju ei saaks enam rääkida mitte midagi sellist. Et ma nagu ei ütle, et me olime tugevam, et meie mäng oli, kui jänkid mängisid üks ühe peale väga palju persoonide peale, siis me mängisime meeskonna peale ja sellega nad endasid ikka täieliku purki. Et seda tunnistasid ka ütleme need treenerid, kes nagu pärast pankettile rääkisime ja juhendasid nagu öeldakse vastasmõiskond, et tea, kui neid taktika on nii keeruline meie jaoks, et need noored ei saanud aru, kuidas neile tehti. Aga siis, sellis mõttes räägitakse Lipsost, räägitakse võibolla sinust, et parema riigi korra ajal oleksite võinud olla tegelikult teie ka NBA mehed. Samas, kui sa ütled, et te võitsite ainult nagu meeskondliku tarkusega, siis individuaalse mängijana oleksid sa NBA-s? Kus ma tean, ma ei vaeva ennast. Ei vaeva. Aga tegelikult tega siis me siis need, kes liidu koondisse jõudis, see mees, see pidi olema väga kõrge tasemega. Ja ütleme, see, mis mul põhi alla tuli N-liidu juniori koondise, kus ma ikka põhi tegi Euroopa meister. Sa ikka ju medali. Kuldmedal. Ja olin MVP sellel turniiril ka, ütleme, EM-is. Et see oli väga kõrge koht ja ütleksin nii, et meil oleks olnud võimalus kindlasti mingisugusele kohale Euroopas mängida EM-id ja need kõik. Me oleks väga kõrgele kohale, sest me mängisime esiteks, me olime väga tark meeskond. Selles mõttes, et igal ühe omad rollid ja kombinatsioonid ka ju. Mõni Venema meeskond ei saanud lõpuna aru, mida me tegime nendega. Ja eks selle pealt siis tuli ka sinu treeneri tarkus, et sa läksid sealt ikkagi selge, et sul nagu elus muud valikut ei olnud. Ja, aga ma ütlen sulle nii, oli sul üldse mingi muu valik ka? Oli. Noh? Kui ma lõpetasin, nii? Siis ma vandusin endale, et ma elus ei hakka treeneriks. Nii. Ja läksingi ära ehkki projekti. Okei, ma seal mängisin. Nagu vanasti mängiti. Ikka. Ja, aga mis minu huvitasi see saatus oli see, et ma õppisin ära, siis tulid arvutid. Ja see siis tulid arvutid? Jaa. Ei tuld siis arvutid? Oli. Suured. Terve Eke projekti majal üks arvuti. Eke projekti majas on üks tuba. Nii, see oli arvuti. See oli arvuti. Ja ma sain selle ehituseelarvestust õppin. Et ma sain selle asja selleks ja siis jäi sellega. Siis kui Kreevad elistas, et kõle, et üks koht on vaba, ütleme siis autentises türkute peale. Tolle ajal. Ja siis ma ütlen, et okei, ma tulen. Muidugi, seal oli ka majanduslik põhimõttes, et see palk, mis ma sain ekest, oli väiksem, kui ma hakkasin pedagoogi palk. Mul mängija staas, nii huvitav, kui läks pedagoogile staasi jääda. Okei, et sa sais ikkagi nagu siis, et siis sai juba nagu erudeeritud pedagoog. Ma olin kõrgharidusega, lõpetasin Tallinna Pedagoogi Instituudi. Kuule, aga tänase päeva kontekstis oled sina kindlasti üks õigem mees vastama küsimustele sõnale boikott. Me kõik oleme näinud Kalevi filmi, kus see boikotti teema teie puhul oli mingis mõttes ikkagi läbi. Ehk siis Kalevi meeskonna osalemine Nõukogude Liidu viimastel meistrivõistlustel või mitte. Täna on siis olümpiasportlastel vaja selg sirgu ajada ja öelda, kas me osaleme või mitte. Ma ütleks sulle, hakkaks peale sellest, et ma valgustaksin sellest, mis toimus meiega. Nii. Ma olen olnud sellistes asjades. Tšernoopoli asi ei ole ka veel selge, kui see toimus see esimene katastroof. Mis seal toimus? Aga ma olin sel ajal Eesti koondus, noorte koondus. See oli 86. See oli 86. Ja olime Kiievis. Kiievis oli terve linn oli meiega kaetud. Punane vein oli kõik ära joodud, sest punane vein neutraliseeris kiiritust. Aga mis tegid siis tolleaegsed võimud? Seal rahusõit oli, velosõit oli see. Rahutuur. Rahutuur läks sealt läbi. Paraad tehti kõik ära. See oli kõik siis, kui oli tähendab see, et ma sain kätte selle. Ma tulin koju, ma viskasin kõik riidelt minema. Nii, teiskorda ma jäin ammaste vahele siis, kui ma sõitsin Kaleviga, sõitsime Almataasse mängima. Jääki pandi meid maha Tbilisi. Tbilisis toimus see ja ei olnud mitte midagi. Vahema andun raalu. Tegelikult seal tamas Tbilisis toimus lühikeste labidat töö. Sapööri labidat töö, kus ikkagi löödi ikka päid nii. Et see pani juba mehed võbisema. See punt, kes teid Tbilisis maha pandi. See oli Kalev juba. Tollane Kalev ikkagi juba, eks? Juba. Ja siis me mängisime juba kõrgelt kohta. Ja siis
ja saime nagu öeldakse esimese värina said ka mehed kätte. Muutus see. Mina, kuna ma olen liidukoondusest läbi läinud, mul on väga kiiresti sain selgeks, kes on vene rahvusest inimene, aga liidukoondus korvpall pidi ambad rismis taluma Leedut, Lätit, Eestit, Ukrainat ja grusiinlasi. Sest sealt tuli kõrgede endiidu tulemused kõik. Enam. Ja, nagu me ei pea kaugele minema. Ja. Lihtsalt võtame kas või Souli Olympia ja. Kulla koosseisu, ja. Siis seal oli edukaid, seal oli eestlasi seal... oli Lätis. Ja üks valgevenlane oli ka, ja Tesko. Mm-hmm. Et tegelikult ma ütlen sulle nii, et vene sport elas, ütleme, meeskonna alad elasid ikka väga palju nende väike vabariikide peal. Et kui nad oleks üksi... Aga jõuame ikkagi selle sõna juurde boikott. Ja siis ma kõige tõsisema asja juurde sattusin siis, kui ma sõitsime mängima Kaleviga Riia Vefiga. Selle õhtul olime seal Latvias elasime keset linna seal. Kas see oli siis poolfinaalseeri juba või varasem mängi? Varasem oli üks mängi. See oli siis, kui hakkas paikot peale. Nii. Ja telekas mul mängis. Juba siis oli ma teada, et seal toimub midagi. Vilniuse peal oli mul. Ja siis, kui ma olin tegelikult, me olime terve öö Riksiga üleval. Nägime kõik, mis toimus, kuidas tankid sõitsid roomikutega üle Leedulaste. See on siis jaanvari sündmused Vilniuses ja kohe läksid nad... Tulid edasi Riiga. Ja, nii, tööti seal. Ja seal samas Lätis öösel toimus veel need purjus, kui nad amoonimehed. Ju. See hotelli ees oli üks park, oli seal suur, siis nad paugutasid seal automaat ja kõik. Ja kadun Harri Maskin jäi siis rinde siis operaatoriks, sinna kaks aastat oli veel seal. Loomulikult see, mis toimus, tähendab, nägime ka seda, kui oli viimane granaat visati sinna torni tippu ja siis katkes ülekanne. Kell 7 hommikul ärkame üles, televiisor töötab, kuna Kaunase torn pandi tööle, leedukad pandi kohe tööle. Aga sealt hakkas peale, mina ütlesin, istusin koosarekul, et mehed me ei mängi. Pädame koju. Oi, ma siis hakkas ka komissar rääkima, et ma elistan Moskvist selista. Kui kõradi tapetakse, kahurid kõmisevad, ei mängi. Ja ei mängidki. Sõitsime koju, lätlased tahtsime mängida, aga rääksime lätlased ka ümber, siis tegime sellise tauga vallis mängisime, kus oli siis meeskond olid riides olid. Ja siis kündab põles meil kätes, kui jätsime süvast ja leedulaste, kes tapetis. Sõitsime koju ja siis olime kodus. Aga ega me olime teatud, nagu öeldakse, sõikses peate olekus, aga me treenisime edasi. Aga treenisime sõikest psühholoogilisel tasandil, kus oli sõike lõbus asi käis kogu aeg. Et seda eemale lükata, see, mis nemad ka nägid seda televiisorist kõike ju. Et siis oli mu selge juba ja õndeks ei toonud. Aga ikkagi, täna on väga palju. On nüüd neid sportlased, kes just kui ei taha öelda, kas nad lähevad olümpiale või nad ei lähe olümpiale. Siin on jõuame. Sa olid oma meeskonnas sees. Ja. See filmis tuli ka natukene välja, kus ikkagi mingid mängijad olid valmis, et me peame mängima see nende elu. Ja. Kuidas sa selle asja nagu paika panid? Aga selle otsustasin meeskonnaga, tegelikult. Sest meeskond on, mina ilma ei oleks olnud keegi. Ja tegelikult olukord rahunes nii ära juba, et jätkus liidu meistrimist jätkus, kus see Moskva ei sekkunud meie boikott sendi ees ka. Ja me saime rahulikult, ütlesin, et ei mängi ja kõik vaatame, ootame, aga treenisime edasi. Ja siis tuli lätlasega kokkulepp, siis hakkasin need mängud peale juba, et ta vai mängib ära. Ja siin ma nüüd ütlen sulle ausalt ära kohe. Ma olen näinud kõik asju. Aga ütlen sulle seda, et ma ei saanud nende tööd, mida mehed tegid õhkulasta. Kõik. Ja mehed olid nõus mängima. Ma küsisin, mängime. Isegi Papenkod ja need, mis mängime. Kas tollane olukord oli nagu võrreldav tänase olukord? Ei olnud. Ei olnud. Täna on täie mahuline sõda. Juba kestab aasta. Tuhandid inimesi saab järjest ja järjest surma. See olukord täna on ikka nagu veel karmim. Ma saan sust kõigest aru, ja, aga mina lähtun sellest, et praegu on Pariisi olümpiline aega palju. No, poolest aastat. Nii ehk teisiti tuleb see lahendus varem. Ja mina ütleksin nii, et tuleb treenida edasi, tuleb osaleda edasi seal, kus venelasi, valgevenelasi peale ei ole.
ja enam vähem on, jätame siis selle olümpiakomitee presidendi välja, selle noaete ooper nagu see, kes seal nagu, kes pah, kes juhib seda. See on nüüd Rocki president. Rocki president. Mm-hmm. Aga ütlen sulle nii, ma kuulasin Siim Suklest ja kuulasin ka Urmast. Ja ütlen sulle ausalt, minul isiklikult meeldis Urmase kõne, ta oli nii tasakaalustatud, et kuidas me laseme edasi trenides, maailm teeb sport edasi ja meie teeme ka sport edasi, aga seal, kus on, nagu öeldakse, need mängud, kus on, tahetakse, nagu öeldakse, võtta mängu venelased, valgevenelased, ei lähe sinna. Ja tegelikult peaks olümpiakomitee võtmed otsuse, need ei tule nii kaua sinna, kui sõda käib, ei osale. Ehk Rock peab võtma selle. Rock. Erki Nooldi ütles, et see on poliitikute tegemata töö. Kas see on äkki ikkagi ka selle regiooni spordijuhtide tegemata töö, et see sama Pahk saaks nagu aru, mis tegelik, et mis see seis on? Äkki peavad nemad ka natukene survestama? Nii ma räägin sulle selle asja, et tegelikult minu elukogemus ütleb nii, et see ei ole ainult spordipoliitikute tegemata töö. See on kogu meie süsteemi tegemata töö, kuna siia maani oli kõik ilus. Nafta jooksis, odava energia Euroopasse tuli ka meie sõmeselt väga palju. Mõtlesin, et ongi kõik väga ilus. Aga tegelikult mina oma kogemusest ütlen siin nii, et kogu aeg posits ei lõpe hästi meil. Tähendab, et kogu aeg oli ta valmistus selleks. Ja kui sa vaatad ajalugu tagasi, siis ega see endliidu lagunamine oligi selleks mõraks, mis pani need venelased mõtlema, aga tekis selline mees nagu Putin sinna asemele. Sest ta on suur sovinist tegelikult. Et kuidas, et meie suur Venemaa võidame isama sõjad ja kõik ära ja nüüd me oleme äkki kõrval kuskil. Ja mul on, sattus mul kätte üks raamat, et Putin ja tema rel Gazprom. Ma lugesin selle läbi ja kõik mulle kangastus, mis ma läbi olin elanud, kõik teda inimsuhtid ja kõik. Seal oli seda kõrredi kooti, seda kõrredi kinnas käpikud, mis läks pooma Ukrainat. Väga pikalt. Ja ta ei salli seda, ta arvas, et kõik, mis tema ümber on. See on tema oma. Aga tegelikult ei ole tema oma. Ja kui esimest korda, ma räägin nüüd lõpus, mis minul hakkab vastu. Kui need samad suurriigid, kes praegu toetavad Ukrainat, ütlen ka, algus oli väga, nad ei saanud aru, mis toimub üldse maailmas. Ta arvas, et 2014, kui see sõda oli, kus võeti relvastuse maha, venelased viis ära kõik asjad, mis andis ära viieselt Ukrainast. See sunniti Ukrainale peale, et ole hetkel Ukraina ei olnud ka kõva, aga nüüd pandi, ei saanud ka aru, Euroopa ei saanud aru riigi pead, ega ei saanud aru ka venelased ise, et see ei ole enam see Ukraina. Ja tegelikult ajalooselt vastu siis kes siis suure isamasõja võitis, olid Ukraina sõdurid kõik. Enamus olid Ukrainas, kes olid tõeliselt sõdijad. Okei, siit tuleb positiivne signaal, et see lõpeb ikkagi Ukrainast jaoks positiivselt. Aga ikkagi siis, sinu omaaegne boikott, mis tegid sinu elu raskeks, ütleme, tollased, kuidas me nii nimetame siis, juba sellised nagu maru rahvuslased eestlased. Olid. Ja ka ajakirjanikud. Aga ajakirjanikud. Aga me ei saa kindlasti neid võrrelda nende maru rahvuslastega, kes täna ennast peavad. Täiesti kardinaalselt erinevad. See on nii vale asja, kui me laseme seda võimendada. Et me peame olema, jääma oma asjadele kindlaks. Me peame koos minema, nagu öeldakse, Euroopaga, maailmaga, olümpiamängud, kui räägime. Siis praegu on väga selgelt öeldud, nad olümpiamängudele peale ei saa. Pah üritab küll praegu, aga Pahil ei ole ka täis otsus käes, sest siin on ju taga on ju kõik suurriigid. No ühesõnaga, kui saavad, mis siis on? Ütle, jah või ei, kas siis Eesti läheb või ei lähe? Ma ei oska sul seda öelda. Praegu mina seda küll, aga kui me võtaksime ära, aga öeldakse, kui praegu paneksime, ütleme, et me ei osale kuskil mingid asjadega, siis me paneme seisma, kõik need, kes on võimelised olümpiatulemus tegema, kõik need. Aga praegu pole ka otsustanud, et tulevad. Praegu need ei pea seisma panema. Kui me ütleme välja selle, et kui neid lastakse peale, siis me ei osale. Kas me teeme sellega kellegile liiga? Ei, me liiga ei tea, aga see oleks liiga radikaalne sõnum. Aga me ütleme väga selgelt välja, kui lastakse peale, siis on teine jutt. Aga siia maani ei ole ju midagi arutada meil veel. Ei ole veel. Mina saan aru seda, et siin on ka tänapäeval, ma ütlen sulle, räägin poliitikas, Eesti poliitikas, valimised tulevad. Ära unustage seda, et seda kasutatakse praegu ära valimise
asjades. No sa ise oled poliitikas olnud. Ma olen praegu ja ma olen praegu selge, sest mul oli võimalus parimas riigikomisjonis olla, mis oli Varnamäe riigikaitse komisjon, mis sõlmas sõda, sajandust, poliitikat. See oli 2007? Majandust. Neli aastat istusin seal. Ma sain sellise kõrge hariduse endale läbi nende koolitust ja kõik, mis ma käisin välismal koolitamas. No siis on, ma küsin su käest, kui juba läksid nii poliitiliseks, ma küsin su käest siis lihtsalt selle Nursipalu teema ka ära. Nursipalu on vaja meil teha nii, poliitiliseks. 2007 olin ma 3-4 päeva, olime Mati Raidma oli riigikaitsekomisjoni esimest, istusime Nursipalus. Juba siis taheti teha sellest, et nagu öeldakse, harjutusväljakut. Aga tollel hetkel oli seis selline, kus sõjast ei olnud veel lõhnagi, aga ja siis sõduripoisid ütlesid, et meil on harjutada vaja. Aga tolle hetkel nad ei kasutanud, see harjutusväljak oli olemas kogu aeg seal. Nad ei kasutanud seda. Sest põhiliselt rõllastus seisis seal üleval kõik seal põhjarannikul ääres. Seda kasutas, et nad ei viitsinud sõita siin ja ei olnud ka maailmas. Aga miks seda täna siis nagu aja on? Miks täna on hädasti rohkem vaja kasutada või? Kas see on ainult polügooni mõttes see Nursipalu või on see midagi suuremat? No minu, ma ütlen sulle väga selgelt ära, mis mina analüüsin seda ja ütlen sulle seda, et ütleme siis välja, et see on kaitsetsooni loomine. Sest sealt, kui sa vaatad, kes vastas on Vene piir, kannatavad Võru, kõik kannatavad. Ja sinna tubakse siis need kõik. Minu nägemus on see, ma võin eksida, aga see on kaitsetsooni loomine. Tegelikult see on nagu polügoon on lihtsalt nagu kattevari, ja, sinu arvates. Jah, sest ma, minu elukogemus ütleb seda, ma olin 2007 olin sellega seotud, mis toimus. Õnneks rahunes maha. Aga praegu ikka väga raske on inimesele seletada, kui nad on elad 100 aastat oma taludes seal ja veel laps, vanemad ja vanemad ja kõik. Et kui me tahame midagi teha, siis me peame anna väärtusliku rahalise katte vastu neile inimestele. Tundub loogiline. Et see on see, mille vastu praegu riik ei taha maksta. Nii palju kui tegelikult asi väärt on. Sest küsimus on ainult selles materiaalses poole. Küsimus on selles, et need inimesed on elanud seal. Ja kui sa võtad, ütled, et kuule, võtame 5 asja ja me anname sulle ilusa koha vastu, et anname maja ehitusele, aga tegelikult tema koht on seal, tema jalad on seal maaküljes. Kuule, lõpetame selle poliitika juttu see kord ära. Et... Aga ühe sõnaga, et no. Rahulikult töötame edasi ja siis võtame otsus, aga praegu ei pääse ikkagi mitte keegi peale suhteliselt. Väga vähe. No praegu veel ei saa, jah? Ja. Võibolla selleks hetkes, kui see saade meil eetris on, võibolla siis juba on rohkem teada, kas pääsevad või mitte, aga vast ei ole ka. Kuule, aga sa ise treenerina, kui tulid liidu meistriks ära, tundus, et kõik piirid on lahti ja su tipuks jäigi võibolla siis välisklubidest Žalgirisse. Miks ma selle Žalgirise teema võtan? Sa nuusutasid seda Žalgirise lõhna koos Kert Kullamäega aasta või kaks? Aasta. Aasta. Tulid ka Leedu meistriks ja oli kõik. Aga ma räägin sulle, mis eelnes selle, et sinna kutsuti üldse. No. 93, me tulime Euroopa kuuendaks. Ja. Nii. Sealt tuli doktor Vaiksnar oli siis juba siis, kes oli siis algus, oli Žalgirise arst. Eelneva taas. Oli nüüd selle omanike juhtis seda ringi, et asi on Jaak, tule tööle. Mitte see on aastaks. Sest kui ma sõitsin sinna, Leetu, siis Einikus oli paremasti politseis, sest ta oli pandu ühel politseikule. Ta oli politseis nii-öelda trellida, aga mitte, et ta ei olnud politseis töö. Ei, ta oli pannud kellegi pasunas. Ja, nii. Et alkohol. Ja see oli niivõrd ebakindlus sellele Žalgirisel. Et ma sain täpselt aru, mis sa tahavad must. Sa tahavad renoveerida. Löö kord maija põhimõtteliselt. Jah, löö kord maija, siis vaatame edasi. No, mul jäi üks asi jäi poolel, mis mul jäi kripeldama. Seal türklased mängisid ka natuke mulle ämbrislased kohtunikud. Ja mängisime türklastega, mis kõne sats oli nüüd? FS Pilsen, siis selle. No, tänane Anadolu FS. Anadolu, jah. Kodus saime 16-ga, kindlalt. Jääb 2 minutit mängida, me juhime Türgis. Võõrsil. 16-ga. 17-ga, kogu aeg.
ja üks itaalia kohtunik, siis ma kunagi nii kui kohtunikega nii kui asjad tehti lihtsalt ära mulle, meeskonnale. Ja võitsime 15-kõnega, meil oli 17-kõnega võita. Nii tehti vilistati. Ja pärast ütles, ma tundsin seda FS Pilseni presidenti. Et Jaak, et vabandad, ta oli mängija, aga minu jaoline, et Jaak vabandad, meil oli seda võitu. Ja mõtlesin, et jah, sul oli vaja, aga miks te jäbematult tegite? Isuks itaalane tegi. Ja see, lihtsalt me ei olnud tolle hetkel koteeritud veel. Ja ei olnud valmis, ja ütlen sulle ka, et me ei olnud valmis veel nii suurt mängu mängima. Aga ma olin juba murrangu teinud. Et nad hakkasid treenima. Kui ma räägin, kes nad hatsis olid? Mängijatest, kes oli kõvad nimed? Sest viis aastat hiljem tuli Salgiris Euroliiga meistriks. Ja. Viis aastat läks mööda. Aga no, need ei olnud küll enam. Seal pole kedagi enam? No, oli küll. Mõned olid veel, aga nad ei mänginud nii suurt rolli. Aga tähendab, oli see Atletas oli, kus Leedu lõi sellise tuleviku tiimi, kus Ilga Auskas ja Stomberg, kõik kogu see sats, kes oli. Ja me saime karikasse või tappa nende käest. Ja noh, kõik tegelikult rahvas oli ka Atletase poolt juba kõik. Ilmselt mitte nende Leedu. See Atletas oli ju tolla ajal siis Kaunase teine sats. Ja, see oli Leedu teine sats. Oli, ei, Kaunase, oli... Ta oli Kaunase sats. Ja. Oli ju. Ja seal olid kõik need noored kokku korjatud. Ja aga ma suutsin nii üles, nagu öeldakse, motiveerida, et kõik need kõradi vigased ja enikised ja kõik kõradi tõmmas jalad kõhuvad välja ja panime neile kolm tükki ära. Esimese nagu see tappa, järgmised kolm võitsime kõik, leedumeistrid. Leedumeistriks? Jah. Aga sa ei jätkanud enam? Ei. Ise ei jätkanud või öeldud? No üldiselt ega ma ei tahtnud ka. Sest miks sa ei tahtnud? Sest selles mõttes ma sain aru, et mille jaoks mind oli palgati. Et renoveerida see seltskond ära ja siis võtame oma. Ja võibolla tegid õietigi. Ma ei oska öelda. Et mulle läks maksma üks välismäng. Oled sa täna Kaunases nagu oodatud persoon, et küll lühikeseks jäi, aga ikkagi ajalooline hetk Eesti treener oli Kaunase Žalgirise peatreener. Täna näiteks ülehomme meie järgi mängivad siis Baskoonia ja Žalgiris omavahel Euroliigat. See on terve Eesti maa seda koos. Pilet on sulle saadetud postmeist? Ei ole, mulle ei ole. Ei ole? Tegelikult ei meenutanud täna sellist. No ei, ma arvan, et ei ole põhjust. Aga ma olen rahulik, sest ma sain selle, millest ma aru saan. Ma sain kohe aru, tähendab. Et meil oli selline kanakiht, kui oli leedukatega siis, kui nad, me olime EM-i alagrupis, olime Poolas, Vroclavis mängisime enne. Ja täis sätsu leedukat koos. Esiteks, nad said tapu poolakate käest. Meie panime poolakatele 20-ga. Nemad said veel ja me olime finaalipulkal juba. Nemad said koju. See oli 93. Ja, see on tulemus, mida ei ole raske Eesti koondusel järgi teha. See on absoluutselt nii. Aastat 1993 ja Saksamaa kuues koht. Ja Saksamaa sai esiteks esimene mäng Saksamaa. Peksa teie käest. Kohe, naksti. Ilisem Euroopa meister. Kõik see on ilus ajalugu. See sama superklubi pealt loodud sats oli Eesti koondis. Suures plaanis. Mm-hmm. Seal ei ju väga kedagi juures ei olnud. Võtsime, pidime juurde võtma, kuna meil oli Kandima, võtsime juurde Kivinuk. Kes jäid ka selgelt teid selles alla, sest miks me räägime kahe lausaga veel räägin sulle sellest EM-ist. Me tulime kokku pärast kahe aastast vaheaega. Mul ei olnud mitte midagi vaja teha, ma lihtsalt rääksin, siis sokk ei tulnud, eks ole, sokk ei saanud tulla, ta oli Panathinaikoses. Ja ma ütlesin, et minu põhimõte on see, mitte kedagi kutsume ei hakka, kes ei taha tulla, tulevad need, kes tahavad, ja panime, ja rohkem ei puutunud seda teemat üldse. Et mul oli siigi 22 mängu mängisime kahe kuuga. See oli kõik, kui harjutasime kontrollmängud ja võistused. Ja kõik toimis. Et see töö, mis on tehti seal, eelnev töö, see toimis kõik. Ta müüdisid ennast juba välismaale kõik. Aivar Kuusma oli ja tagus keskmiselt, ma ei tea, 30 plus punkti mängusse. Kui LeBron James täna hommikul ütles, et tema ongi läbi aegade parim kossumees, kes väljakul käinud on. Kas sa nüüd julged öelda näiteks täna, kui sa vaatad just see sama Kuusma kirg, tahtmine tulla, teha, olla, juba selle boikoti ajal sõna võtta, mängida kossu ja teha seda nii, nagu ta tegi. Kas ta on Eesti läbi aegade üks tegelikult just koondise mõttes võibolla kõige sellisem, noh, kas nüüd parim, aga ikkagi märkimisväärsem mängija? Ta oli kõige väärtuslikum mängima selle kooslusele. Kui palju mul tuli Kuusmat, nagu öeldakse,
võidelda, ütleme, teatud mõttes ma surestan, et ta saaks temalt kätte selle, mis sa tegelikult sees oli. Sai ta maksimumi? Sai kätte. Maksimumi? Jah. Kellest sa ei saanud maksimumi kätte, kellel kõige vähem jäi realiseerimata? No, kõik räägivad Kullamäest, aga Kullamäe ei olnud tollel hetkel veel valmis. Ta oli väike veel, noor mees. Ta oli noor mees ja ta ei olnud valmis, aga ta tegi kõik selle kaasa ja sealt pealt sai see tõus kadal, sest ta mängis ju pärast seda suurt traumat, mis ta Euroopas sai. Ta sai aru, et on jõusaalis vaja käi. Sa nimetad Kullamäe, sa ei nimeta Reigamit? Reigam läks juba ära, Reigam ei saa tulla, sest Reigam oli tee. Ma hakkan sellest asjast rääkima, mis toimus, ütleme, seal Kaunases. Või... Et ei hakka rääkima või? Tahad? Tahan. No võt, et kõik algas sellest režiimi rikmusest. Ikkagi see linna legend, et... Jaa, see ei ole legend, see on tõesti sündinud lugu. Ja jumal tänatud, et läks nii, et ta toodi haiglas koju. Kuidas? Et haiglas toodi koju. Nii. Hotelli. Et ellu jäi. Vaata, kui see alkoholi teeb, vaata, mõni mees ei kannata viina. Ja siin, noh, mul on öeldud, et ega keegi mind ei utsita ka sellepärast, et ma jäsin Reigame ja Pielge välja. Need olid kaks sellist, kes hakkasid juba segama teisi. Ehk see sama protseduur, mida sa tegid, just kui Kaunases algrises tegid, ja. Sa tegid selle sama asja, et miks siin nüüd see kutsuti, sa olid sama asja teinud Kalevi meeskonnas läbi. Jah, jah. Ma julgesin võtta riske. Ma pidin jälgima kogu aeg seda tasakaalu, kes soovivad, kes ei soovi, kes oli väga isepäised, kes see mõtte on ainult enda peale. Alguses oli tõesti raske, sest rahalised asjad olid väga nagu kehvad, nagu öeldakse, et see ametiühingu meeskond sai ju Moskvast sai stippi 150 rubla kuus või 70. See ei olnud midagi, aga mul oli vaja hakata tööle. Ma sain tööle nii, et ma sain, tekitasin kõrval, juba siis tekitasin, nagu öeldakse, rahalise puhvri, mis andis mulle võimaluse treeningtöödu parandada, nõudan ennelt rohkem ja mängijad tulid järgi. Et ma tegin kõik selleks, mis oli võimalik selle ajal teha, et see neil oleks võimalikult, nagu öeldakse, rahulik treeningprotsess. Aga ometi, sa tulid sealt Kaunasest tagasi, lõpuks, kui me läheme tagasi juba Kaunase juurde, siis su treeneri karjäär, noh, ikkagi mõned ütlevad, et kui sa ütlesid, et sa ei saanud võibolla kuskilt selle mehe käest maksimumi kätte, siis kas sa oma treeneri karjääris sa tunned, sa said maksimumi endalt kätte? Kuidagi järsku jäi poolikuks, järsku jäi see kõik katki. Ma ise loobusin teatud lepingutest. Aga miks, millist lepingust sa loobusid? Vaata, ma räägin sulle sellest, kui ma 91 lõpetasime liidumeistri tiitliga. Nii. Kus ma läksin? Ma olin 2 aastat Soome. Soome läksid? Soome. Nii. Aga miks pärast? Et raha teenida? Ei, see oli üks teine asi. Ma viisin perekonna ära. Turvalisse kohta? Turvalisse kohta. See on vastus, mida ma ei ole rääkinud. Aga see oli see vastus. Ja seal ma sain teha rahulikult niga, kui tuli see emmi kutse, siis ma ei mõelnud ka ja perekonna ütles ka, et tava ei lähe tagasi. Aga kui hull see olukord oli, et sa pidid viima perekonnas Soome? Aga mis sa arvad, kui sa loed need kõrvamuse kirjad, mis kirjutati mul postkasti jähvardused? Kus sul perekond jähvardatakse hävitada? Kes need olid? Ajakirjanikud olid. Tublid ajakirjanikud tegid oma töö seal pestikonverentsidel. Aga olid need varvurahvuslased. Tollel hetkel ma saan ka nendest aru. See oli selle vabanemise hetk, kui õhus oli vabaneme, nagu öeldakse. Ja, aga sa lähed kallale, valele seltskonna läksid kallale. Need, kes tegelikult läbi selle, ma enne ütlen sulle nii, et me ei teinud poliitika, tegelikult me olime poliitika. No kes see kirjutus, kes see nimeliselt? Täna saad juba öelda. Ei ütle. See on mõtetus, et osa inimesi ei ole, aga osa kirjas oli ka ilma. Aga poiskastis. Ja naine näitas mulle siis, kui kõik läbi oli. Öösõnaga. Ja sa läksid sinna Soome puhtalt tegelikult turvakaalustatud. Kus mujalt pakkumist ei tulnud, kuskilt paremast kohast. Soome tol hetkel oleme ausad, korvpalliriik ei olnud. Ei olnud, aga mul oli hea rahulik olla. Ma olen rahulikult tööd teha. Aga pärast Kaunases algirist? Sa oled ikkagi viinud Leedu klubi, ikkagi Leedu meistriks, välismaa treener, EM-i kuues, väikese koondisega EM-i kuues, liidu meister, CV just kui tegelikult üsna väärikas. Aga võibolla ma ei olnud õigel ajal õiges kohas. Aga ma ei ole pead arutanud sellest. Agenti tol ajal sellist ju ei olnud, eks? Ei olnud, aga ma nii kui põhjus, sest ma nägin seda, mida... Mul on teine pool on ka, mis abikas üle elas.
see oli ka tagajärg, miks ta nii vara teisi ilma läks. Ja... Oled sa sellest täna kindel, et see mõjutas? Teda mõjutas kindlasti, ma tean, mis seal toimus taga. Ta oli ikka pinge kodus, oli väga suur. Kõik pinge tuli ka tema peale. Aga noh, ma, nii palju kui mul võimalus oli, ma hoidsin neid eemale, aga ikkagi tuli. No, ajakirjanikud pean ka tänama neid negatiivses mõttes. Väga tublid olid, jutumärkides. Neid oli oma jagu tolle ajal. Ma sest kutsun, viimane asi, mis lõpetas üldse mul ajakirjanikega, nagu öeldakse, see oli sõja ära, oli koosolekus, siis ajakirjanikud olid koos. Eesotas Sveede ja kompanii, kõik need jalgpalli ajakirjanikud ja vapavaherid ja kõik. Küsimus oli selles, et miks ma tõin Babenko. Aga mul oli sel ajal oli juba ameeriklane sees must. John Jackson. Jackson. Püsis, et kulge sõbrad, et tõelge mulle, kas teile meeldib ameeriklane, kes on nahavärilt must. Tule Tseapolt tuli ja ta on nüüd Venemalt, kes oli vigane, keda Vene riikliga kauna või siis Peteri meeskond tõrjus ära, Spartak, et ta oli vigane, ei teinud mitte midagi selleks. Me võtsime, tõime ta siia, ravisime terveks. Ja siis nad hakkasid, et see ei ole enam eestlaste jõuk. Mõtlesin, ma olen ajast ees. Järgmine aasta tuli kohe, kui me tulin Eesti meesiks või Liidu meesiks, see seltskond jahutati laiali ära ju. Mäletad ka meie ja mäletad paraadisid ja kõik teid olid ju. No. Kuhu see kõradi, see korvel kaob ära. Aga mõtlesin, et mehed, minge peesse. Kolm punkt tõusin üles, läksin ära. Sellega lõppes, rohkem ei püütunud mind. Aga sinna maani käis kogu aeg. Oled sa nagu andestaja tüüp ka või kuskil midagi ikkagi jääb lõpuni? Ma andestan, aga ma jätan meelde kõik. Ikkagi jääb meelde kõik. Jaa, ma andestan, et ei ole mõtet ennast piinata. Sest ega paljud inimesed ka läksid, jooksid kaasa ja ei saanud aru sellest. Ja nüüd on tulnud ka, mõned on rääkimud, et kuule vaban. Mis on vabanud, et... See oli sel ajal oli elu selline. Kui sa olid ajast ees, sa ütlesid tolle ajal, sa olid ka ajast ees. Terve Kalevi meeskond oli ajast ees. Ka Riho Sooniku, kes istus siin pingi peal, tema töö oli mingis mõttes tolle aja ajast ees. Absoluutselt. Kõiki asju neid tehes, natuke ajast ees. Kõik see seltskond, kes mul oli selles tiimis, arstid, mul olid nõelravi arstid. Mul olid, kõik olid mul olemas. Mul tõime Ukrainas käisime toomas need laseravi, need väiksed, need, mis väike traumas maha võtta ja kõik. Leidsime raha, jalakas sõitus Kiievis ja tõi kaks laserit ära, jalad terved. Mul suuri traumas ju kui sellised, väga palju ei olnud. No rahu, see Riia Vefi ja Aivar Kuusma draama oli ikka väga. See või? Jaa. See oli minu jaoks, oli kuni sinna maani suur. Kui tähendab, ma koju sõitsin üksi, teist autodega ma koju ja ma bussis sõitsin üksi, mõtlesin, et kurat, kas siin on pees? Ütleme siis, kas siin on jama majas. Et... Sa olisid Riiast painud kõik autodega koju? Jaa, me vaatud autodega, noh. Või sõprad olid ju Riias, sõprad autodega läks. Ja sa läksid bussiga? Me läksid bussiga. Mõni mängi oli veel. Nii. Ja mõtlesin, kas tõesti, kurat, see töö, mis me oleme teinud, on nüüd autis. Aga ma nägin, mis traumas oli. See võis valus olla kõik, ta kukkus siia peale, aga ta pandi jalule ja noh, seal olid süstid ja kõik muud asjad. Eks oli. Kas tol, mina mäletan, kui me juba oleme selles, et oli see imearst Joala ja tegi ka mingid oma posimusi. Ja Joala lasin juurde kõik. Heiki Grimm oli mul nõelraviarst, kellega endal oli koostöö. Et see kõik, see tiim töötas ja sellepärast ma ütlen, et ei ole välistatud ükski asi, mis annab võimaluse inimesel psüühika paika panna. Kõik hakkab psüühika parandamisest. Kui psüühika jooksub paika, nii hakkab keha tervenema. Ja siia maani ma olen veendud selles. Ehk, et positiivselt mõelda ja asjad lähevad no, heaks. Võtta rahulikult kõik. Mul oli tiim taga. Ma lasin nendel tööd teha. Ma ei sekkunud. Mõni treener läheb kohe närvi ja rahulikult tegime. Mu treeningu harjutused olid, mis seal vahepeal olid, mis olid väga lihtsad asjad me tegime. Viskasime, viske või kõik sõike, noh, hoidsin tuhvi üleval. Okei, aga ikkagi, su treeneri karjäär selles mõttes, et midagi ta kestis, midagi sa proovisid, nüübitis, see kõik oli... Kui ma seal nüübitis ja sellepärast ma tahtsin koju jääda. Aga ütlen sulle nii, et mul sai väga kiiresti pool aastaga selleks, mis on nüübiti eesmärk oli. Mis oli Asto eesmärk? Kui me tulime Eesti meestiga Kaleviga, nii. Asto oli ju siis finaalis meil vastane. Nii. Need eesmärk oli ainukene Kalevile ära panna, aga nad ei pand seda. Ja järgmine sügis oli Asto laiali.
Nii, ja siis tegelikult, kus ka minul oli au sinu käel olla, natukene mõned üksikud trennid spordigümnaasiumis, aga Concordia ülikoolis olid sa ka mingil hetkel veel treeneriks. Väga lihtsalt ütlen. Nii. Concordias õppisid mul kaks tütart. Just. Nii, aga mul oli lihtne vastus nendele. Ma ei taha saada raha, aga ma tahan saada, et mu tütred ei... Ja siis sa käisid meiesugustega seal... Ja meelega käisin. No. Väga tore oli. Ja ütlen sulle nii, et ja see pidas see kokkuleppe. Ma ei saanud, senti ka ei saanud sellest. Aga tütred said hariduse. Ja ma ütlen sulle nii, et Alice mulle ütleb, kes on nagu jurist, ütleb, et Tartu suured juristid ja advokaadid saada oma lapsi sinna saatsi. See tõesti see... Juura pool oli kõige tugevam pool see euro ülikoolis. No see Concordia oli omal ajal ikka algus, kui tuli, ta oli ikkagi... Oli, ja see oli ajast ees ja see oli, noh, sinna raha ja ma sain selle ja ma tegin ära saamata sentigi. Aga ometi, kõik kantsid teid õlgedel põhimõtteliselt, kui tulemused olid tehtud. Kas sa nagu nõustud sellega, et mingis mõttes te tegite ka karuteene kogu Eesti kossule? Sest arvati, et teiesugused on igavesed. Ja. Sina oled igavene, Sokk on igavene, Kuusma on igavene, Pehka on igavene, Kullamäe on igavene ja kõik. Kõik on mängid elu lõpuni. Ehk noored kui sellised jäeti mingis mõttes ikka täitsa unarusse. Tähendab, ütlen sulle nii, et need, kes kantsid pead, need olid mul käis seal läbi. Kalev käis terve kõledi plead. Need noori käis seal läbi. Ma nagu Riks ütles, iga päev oli sul uus trennis, oli uus noor, nagu. Ei, see oli sinu ajal, see oli siis, kui te tegite. Aga kui te üldse juba nagu nii-öelda laiali läinud, kes mängis seal, aga koondis kooses ikka veel jätkuvalt nendest meestest. No. See sama 2001 koondis, mille Kerde viis Türki, kooses ju paljuski ikkagi. Seal oli Metsdak, seal oli Kuusma. Kuusma oli, aga Kuusma oli meiega siis nii-öelda turistina seal kaasas, sest ta läks Kerdega riidu. Siis, noh, ühesõnaga, sa saad aru, mis ma mõtlen. See sama plejaad oli seal juba 2001. Ja sealt edasi siis kogu aega arvati, et need mehed on igavesed. No, ja lõpuks oli siis see, tulemus oli see, et järgmine kord mängis Eesti koondis Euroopa meistrivõistluste finaalturniiril 2015. 14 aastat me ei jõudnud finaalturniirile. Aga nüüd ma ütlen sulle seda, et kui räägida Eesti, see on ajal, mis sa rääkis, et me ei jõudnud finaalturniirile. See seltskond, kes nüüd olid selle korvpalli ümber, nii palju oli diletante, kes rahastasid ja treenerid oskasid. Seal treener oli, kes rääkis nad ümber kõik. Aga tegelikult ei olnud ühtegi treenerit valmis võtma sellist tööd oma õlgadele. Ja võibolla enam sellel ajal ei olnudki võimalik sellist tööd teha. Sest niivõrd palju jagati need mehed kõik laiali. Ometi mõtle, kui palju oli tegelikult, sa mõtled nagu tolle hetke peale, kui palju oli klubidel just kui kasutada ressurssi võrreldes tänavuse aastaga. Jaa. Tänavuse hetkega. Jaa. Võtad selle Baltika, võtad selle sama PC Tallinna. Lähme edasi seal Tartu, mis läks rokiks üle, aga Tartu samamoodi. Seal ikkagi olid, need olid ikka profisportlased kõik. Ütleme siis nii, et sportlased olid profisportlased. Me rääkisime kõik, et isegi me praegu räägime, väga palju profikorvpallist. Ja praegu on, jah, üks 5-6 klubi on tõeliselt, nagu öeldakse. Võib nimetada, et teevad tõsist tööd. Aga tegelikult tolle aja hetkel ja ka praegu on säilinud veel selline mentaliteet, et mida rohkem mänge, seda uhkem. Aga minu konkreetne vasta küsimus on, te tahate mängida ainult. See põhja liiga võtame praegu. Just, me oleme arutanud seda. See on aru sama. Mingite klubide jaoks võibolla okei. Kramo jaoks minu jaoks täitsa null. Miks sa mängijad seda? Aga Kramo ütles seda ära, et nad ei teanud tähendab, et mida nad saavad vähe mänge. Mina küsisin kogu aeg nende mängijate treenerite, kes kuulge öelge, mis on odavam. Kas treenida ja mängida neid mänge vähem, ja kolmas oli sellega veel, et vigastus ei tule. Kumpa toodanud, kas vigastusi ravida või teha korralik trenn ja nõuda ka tulemus need mängijad. Aga praegu mängijad ei saa enam aru, mida nad nüüd mängisid kurat, päeva lõpuks. Ma mäletan seda hetke, kui oli Rosenthal, Eesti koondus mängis Poolas. Öösel kell 3 istuste lennukile lendas Lätti, et mängida see põhjaliiga, mis on see põhjaliiga. See mäng ära ja see oligi tühida.
ta nii, noh, et see ei ole normaalne. Ja kui sa istud ja kuulad neid omanike, sa ütled, mängida või. No ei ole vaja. Need mänge nii palju, et enam pealtvaatajad ei suuda enam jälgidagi neid mänge. Kõik on õige. Mäng ei ole. Vanasti oli üks mängupäev on pidupäev, tänas enam nii ei ole. Ei ole. Ka siis juba, kui hakati, need mehed laiali löödi. Oli ka, ja kui sa mängid ühel ajal kõik, sa isegi suudad läpakast vaadata neid mänge. Ma ei räägi kohale võitmisest. Ühesõnaga, jääme ikkagi sinna 2000 algusesse, et kui see nii-öelda kodune liiga justkui oli hästi tugev, siis tegelikult koondis kui selline oli ikkagi järjest ja järjest kehvemas seisus. Ja see oli see hetk, kus minu arust, kui me ütlesime, et sa käisid 92. aastal ja seal olid lahtis Soomes, et Soome ei olnud mingisugune kossuriik, siis sellel hetkel hakkas see asi nagu mööda minema meist. See päädis sellega, et täna on meil Eesti koondise peatreeneriks soomlane Jukka Toiala. Väga minu jaoks sümpaatne vana, nii kui mäletad, kui see nimi välja tuli, me rääkisime suga telefonis ja ma ütlesin, kuidas ta üldse oli nõus siia tulema, et mis moodi see oli. Kuidas ta oli nõus siia tulema? Et sina oled ka selle taga kuidagi olnud? Olen taga jah ja olin ka siis taga, kui oli küsimus, kas teha uus leping või mitte leping, mis on mehed mõelge. See, mis ta tegi selle lühiks ajaga, ta lõi sellise sideme nende mängijatega. Mängijad austavad teda. See korvpalli kodu, mida mõned treenerid meil naaravad, tegelikult seal ei olnud ainult koonduse mehed, seal olid ka noored, nad käisid mitmes koosluses, käisid seal, nad tegid tööd, nad said kokku, nad hakkasid hingama ühte õhku. See on kõige tähtsam, et see, et sa teed neid trille ja harjutad ja see, kui sa lood endast ühise tiimi. Ja see, kui sa vaatad, kuidas Jukka praegu ümber maailma käib, nende mängijatega kohtub, räägib, lubidega räägib, tal on ülevaad olemas. Ja nüüd ta elab 24 tundi seda. Me ütleme nii, et siis kuule, me ei tee suga lepingut. Et sul ei tulnud tulemust. See tulemus oli maksimum, mida Eesti koondus tegi. Võib-olla isegi mõngis mõttes nendele noortele mängijatele hea, et nad said nälge sisse. Nälge sisse ja ma olen... Kaks võitu kaheks sulgas, siis tundub, et tuleb liiga lihtsalt. Jaa. Et mina olen seda meelt, et alati peab olema kogu aeg nälg sees. Kui sa mäletad, see Tartu Rock parimate last, kui nad seal Küpros oli, seal käisid mängimas. Nad olid nelja hulgas, nad said neli kaotust. Küsimus ei olnud. Juba siis hakkas see ebaprofessionaalus peale. Treener võttis kaasa mängijad sunnil. Vanemad. Või need abikasad. No. Ja sinna, ütleme, läkski see minuga juhaks juhtunud. Minu juures käis Tartu pärast seda 2-3 korda rääkimas. Ja aviksed ja kõik. Te tahate teha sellist... Tahate Kalevile ära panna, see ei ole eesmärk. Te peate saama, kui tahate saada Kalevile ära, siis peate saama esimeseks. Peate tugevaks saama, peate harjutama. Sest Tartus oli ju väga hea korvpalli kool, aga treenid hakkas ära kaduma juba. Et nüüd me jõuame, selle ringiga jõuame sinna, kus on tegelikult kõige suurem jama, on treenerid. Treenerid meil ei ole enam sellised. Ja praegu see süsteem, mis nagu... kuidagi nagu üritab neid õpetajad treenerid veebel hoida. Kui sa vaatad seda, esmaspäevast reedeni nad teevad tööd lastega 3-4 koha peal. Reede ja laupa pühava mängivad. Esmaspäevast tuleb tagasi. Mõni peal alkoholi ka tarvitab. Et see loodan, et ei tarvita. Aga see kõik sööb neid. Ja palk on selline. Me tõstsime õpetajate palka 400 eurot. Ja siis võibolla tõstavad ka laste kasvatuse palka. Aga tegelikult, kui palju on lapsed treenerite käes, see treener on paha sõna, treener õpetaja on hea pedagoog. Nad on pedagoog. Me nõuame nende treeneritelt kõrgharidust. Nad käivad koolitavad. Ja ka praegu vaatad seda, et tasub ainult koolitada neid, kes tahavad alustada treeneriteks. Seal väga selgelt kiiresti tehakse selgeks, et see ei ole minu tulevik. Sest see ei anna mulle moraalselt ega materiaalselt kindlustunnet tulevikuga. Sest see ei ole ikkagi see, mida me tahame, aga me üritame igasugused variantid ja kui vaatame neid raha jagamised ja kõik see. Ma ise istun ka selles komitees. Et näen, et enam noored ei pane ennast, nagu öeldakse,
sinna kohta liku, et nüüd sealt ma tulen ja teen. Tegelikult ega siis treeni, sellised treenerid, kes teevad tulemuse ja vaatavad Euroliiga mehi, ega neid ka palju üle treenerid, heid treenerid ei ole ju. Nad käivad ringi, aga juurde ei tule kurat. Sellepärast, et... No seal on erinevad jutte, seal on nagu erinevad jutte, et seal on ütleme, on selline jutte, et see on nagu Serbia maafia, kes ei lase kuidagi ligi ja nii edasi ja nii edasi. Aga et noh, seal mingid enad ikkagi ju on uued tulijad ka. No väga visad tuleb, aga ütlen sulle, et mul on hea meel, et tuleb, et nad toovad, mulle see Rojas meeldib. Ta on hoopis teist tüüpi, taet, kes Baskoonide poiss on. Pelaroja. Pelaroja, jah, just, vabandust. Just. Et mulle meeldib see. Aga kuidas sulle meeldib, vaata, huvitav. Sa olid ikkagi omal ajal, kui sa olid omal ajal treener, sa olid ikkagi nagu kärts ja mürts. Sa olid väga selgelt ikkagi selline, noh, ütleme, Obradovitsi stiilis mees. Väga selgelt olid. Toijala täna, näiteks kui me võtame Toijala, on absoluutselt vastand sellele. Jah. Aga ometine toimib see ka? Toimib. Kas sina täna oma temperamendi ja olekuga üldse saaksid olla tipptreener enam? Ütleme siis nii, et ma räägin selle enda teise poole ka ära. Ma tegin suu lahti ainult siis ja põrutasin, kui oli põhjust. Aga muidu ma hoidsin neid mängijaid kaja käe peal. Sain aru tähendab, mis tööd nad teevad ja mis rahast teevad. Minu jaoks on olnud kõigepealt see, et ma pean säilitama nendel sellise väärikuse väljas poole, et nad on ikkagi, nad teavad, mille pärast nad teavad ja nad teavad ka seda. Nad ise on öelnud, mille pärast nad Salumes nagu suu lahti tegi, vale, ütleme. Mõnikord vale kohab, aga tegelikult ma ise olen mängija ja ma tean, tähendab, kus ma saan suud lahti teha, kus ei saa. Paljud asjad asin läbi, ma teadsin, et ma ei suuda muuta seda. Aga paljud asjad ma rääksin ka ära riietusruumis face to face mängijaga. Aga võibolla sellepärast see sama, Obradovits on nii edukas, ikkagi ta on nii edukas. Ole. Samamoodi, ütleme Saras Jasikevičius, eks? No, ta ei ole veel täna Euroliigat võitnud, on ju. Aga ta jätab ka ju tohutu mulje, aga samas ikkagi mängijad, noh, alati on erandaid, eks? Galatese näol, alati on erandaid. Ei meeldi, siis ei meeldi. Aga suures plaanis ikkagi mängijad ju teda austavad. Aga tead, miks pärast? Nii. Ta on suur mängija olnud. Minu tugevus oli ka see, et ma olin Liidu koolses käsin läbi mängijana. See oli minu tugevus. Ma sain kõikidega, noh, ma sain aru, mis siit võtta, sealt võtta. Ja ma väga palju, nagu öeldakse, Tihonov, jääoki treener, Liidu jääoki, keda ka vihati, aga kes tegelikult indas mängijate tervist väga kõrgelt. Et see on see, kui mul seda mängijat ei ole, siis nagu öeldakse, siis mind ka ei ole. Ja tal oli probleeme, jääokis juuakse, joodi väga palju, juuakse praegu ka veel. Aga isegi sellepärast ei karistanud neid. Ta tegi treenid vähe karmima. Ega mul oli ka see. Treen oli väga karm esmaspäeval, kui ma teadsin, kes kuskil käis. Kuule, karakapanek on, sa oled nii palju sellest karakapanekust rääkinud täna, et noh, visand sisse siit lause, sealt lause. Karakapanek on Eesti korvpallis olnud... Kõikegi läbiv. On kõikegi läbiv. Mingi hetk tundus see juba täitsa selline, et see on nagu moe värk, et kossumees paneb karakat. Ma olen siin varasemalt kossumeestega just tänaste nagu mängijatega rääkinud ka. Mulle tundub, et see põlgund enam ei ole päris. Ei ole. See on juba orienteerunud nagu tuleviku peale. No, see ei ole täielik orienteerumine tuleviku peale, vaid mõned üksikud, kes on saanud seda Marjamaale juba tunnevad, et see karakas ei ole see asi, mis mind üles või. Aga nad ei osanud. Nad ei osanud ennast maandada. Ega meie ka panime karakat, minu põlgund. Ei, no, absoluutselt, no, pärast teie põlgund suurem, no, veel see paar põlgunda veel pani karakat. Ja. No. Aga see enam ei sest aeg ikkagi muutub. Ja ega ma ei saa öelda nüüd, et see treenerite töö ja see kõik on progresseeru positiivses suunas. Aga ikkagi tähendab, me ei tee veel seda tööd, mida tähendab peaks tegema. Ja see kajastub meie noorte ütleme tasemes. Oskame me täna teha seda tööd, ütleme. Meil on, alati toon selle näite, näiteks, et juba hästi ammu. Selline mees nagu Aivo Erkma. Ma lihtsalt toon tema näite, sest ma mäletan neid väiksemaid turniire, kus noortega ta võidab mingi laks, kirjutatakse, et CSKA, Schalgerist me võidame kõiki. Aga see on mingi 10, 11, 12, 13 aastat vanu poisid. Pärast seda kaovad nagu poisid kuskil ära. Ja kaovadki ära. Täna
mina raiun seda kogu aeg enda arust, et need, kes lähevad 15-16 siit välja, siis on lootus saada mängumeheks. Need, kes jäävad siia 15-16, me ei oska nendega enam mitte midagi teha. Küsimus ei ole selles, et me ei oska. Küsimus on, nii kui ma juba enne seda rääksin, nende treenerite motivatsioon. Ja kui sa rääksin, et olen ka selle koolitusosas, olen sees, korvus tähend, mis toimub, et tasub tööd teha praegu kolmanda, neljanda, viienda kategooria noorte treeneritega. Neil on olemas juba see siin sees. Aga need, kes on vanemad, kes on nelja, viies, kuue... Ei õpeta. Neid nad ei õpeta, ei tööta enam. Ja teine asi veel on see, et kui sa näed, et kes veel töötab, on Märt Jaanus võttis oma kutid sinna seal Aapsalus. No see, on see õige või? No ei ole õige, ei ole normaalne, ei ole aga midagi, et ainult me ei saa süüdistada neid inimesi, kes nagu tegelevad seda treeneri. Siin süsteem ei ole soodustanud üldse kuradi laste kasvatamist läbi spordi. Ei pea olema tippsportlast, aga ta peab saama läbi liikumise, peab saama tervise ja liikumisharjumuse kätte. Ja siis hakkame rääkima alles sellest kuramuse spordist. Aga me tahame kohe... Aga ikkagi, nüüd on 15-16 aastased. No ühesõnaga, sinu suund on siis ka see, kes vähegi kannab ja võimalus on minema. Mina ütlen nii, et ma päris kohe need ei saadaks. Nad peavad ikkagi, me näeme juba ära, kellest võib tulla 3-14. Mina paneks, midagi teha ei ole. Kõik seunavad seda Audentest. Ma tahtsin võtta nii. Aga ütlen sulle nii, et Audentes on see, selles näinud on ju, kes on välja läinud läbi Audentes ja Raiested, Kullamed, need on saanud selle struska kätte seal. Ja minu ütlen sulle väga lihtsalt ära. Kas Audentes täna keskkooli poistega tehakse, sa julged öelda, täiesti professionaalsed tööd, ehk et sinna lähevad ikkagi need, kes tahavad saada korvpalluriks, ja kui nad väga tahavad, siis nad ka saavad. Sa ütled, et täna tehakse Audentes nii professionaalsed tööd. Kogu aeg on tehtud. Ainult, et me, vaata, nüüd jõuame sinna, et kus me aega, et kui me hakkame treenerid vahetama, eks ole. Sinna ei ole enam treenerid. Meil ei ole. Seal enam ei saa olla puhas lastetreener, poistetreener. Seal pead juba andma selle nuusutada ka nendel seda karmi treeningut, nagu öeldes, tõsist tööd. Raulu Pehka oli seal aastaid ja minu arust ta kogu aeg, mitte kogu aeg, aga aega ajalt kogu aeg pidi kurtma teemal, et ma pean ennast tõestama, et ma ikkagi olen treener. Ja see oli väga lühikene aeg, kus ta pidi järjekordselt mingisuguse komissioni ees andma aru, et ta on treener ja edasi. Ta oli kõige kauem oli seal koos Hovardiga, oli nii. Treener. Et tegelikult minul ei ole Raulu mitte mingid etteheited, aga seal on selline, see on jällegi see riiklik seadus, kui sa oled 3 aastat ära teinud, siis tajub nimetatud see... No mis iganes? No, sa ei pea ära vahetama, sest Rauno oli ka ju 2. Ja just, aga see sama teema, et ikkagi... Aga ütled sulle nii, et mina nagu öeldakse, sain oma Kalevi kätte, tead kuskaid kelle käest? Kervan Märk ja Anus Lehkoi, tsikk. Nii. No tuli tolla ajal. Aga vahet pole. Tööd tehti teismoodi natuke. Ja mõtlen ka praegu. Ega siis töökvaliteet on tõusud ka, või nööda ka klubides on tõusud, sest elu sunnib. Aga on ka Audentes. Aga nüüd tahab iga klubi oma lastoidada nii kõvasti peos, et see on minu oma. Ja minu käest ta läheb siis välis, ma ei lähe välis. Aga kuidas teha nii? Et see klubi oleks uhkusega annaks oma parima poja Audentesele. Minu poiss saab Audentesesse, et see oleks uhke värk. Mulle tundub kuidagi, et see Helsingi Korvpalliakadeemia töötab ju seda pidi. Aga sa ei ole ka Jukaga rääkinud, et tegelikult ka seal käivad sama võituskeme edasi. Klubi. Kas käib või on see ikkagi natuke nagu muutumas või? Väga rasket. Käib edasi. Tähendab, aga Tetman suutis ühel hetkel tuua need ühe põlgu paar õrga kokku sinna, et see hakkas tööle. Ja sealt hakkasid, ja vanad mängijad, kes tulid, ütleme, Kobonenid, kes tulid koju suvel sellesse korvpalli kodusse. Need andsid ka selle impulsi nendele noortele. Et mina ütlen, et see töö, mis tehakse praegu klubides, ei vasta sellele reaalsusele, et minna sealt sellest
sellest situatsioonist kohe hüpata sinna suurde mängu, et hakkad kooliski. See, neil on nii raske, esiteks nad ei ole selle korrusega treeninud. Seal on nad kodunud ära. Nad ei ole psühholoogiliselt valmis panustama. Siin on ka üks, me teeme selle treeni ära, seal kuskil oma klubis, eks ole, kõik. Võibolla, me mängime võibolla ainult korvalli. Suvel teeme füüsilist. Aga sa pead, füüsiline peab kogu aeg käima juures vastas lapse arengule. Absoluutselt. No, see on tänapäeval on see täielik teadus. See ei ole ju nii, et sul tuleb kollase vilega mees puhu, panna jalgpalli ja mingi mängige palli. Ja. No. Aga paljusk on see ja mängijad, treenerid on, ma saan aru, kui nad mängivad Eesti meistrivõistlusi seal oma vanusklassides. Neil ei jätku võibolla neid kehasigi isegi. Saad korjavad kokku, on nooremad. Et see juba, nagu öeldakse, paneb sellise piduri peale. Et ma hoian nii kui võimalus enda käes ja siis saadan minema. Aga seal noorel jääb see põhitöö tegemata. See töö, mis annaks võimaluse järgmise hüppe teha. Välja saad. Sest ega praegu, kui sa vaatad, need noored, kes need on esimesed 2-3 aastat väga raskelt elavad. Kõik on oli ja siis, kes kandma hakkab, ja. Hakkab kandma. No. Ja see on psühholoogia. See on just, absoluutselt. Ja. Aga see sama Audentes või Tsik, kuidas me nimetame seda, seal pannakse sind proovile. See nõutakse rohkem kui selles klubis. Ja me loome nendest noortest juba, loome, mis mulle ei meeldi. Juba kes on U16-17, kirjutame kuradi... Ajakirjanikud kirjutavad sellised, kuradi eeposid, nende, kui kõvad posinad on, aga tegelikult. Nad ei ole keegi veel. Nad ei ole mitte midagi teinud. Nad ei ole isegi oma ise endaga hakkama saanud. Ja kui loota seda, et praegu räägivad, et osa klubide treenerid, mis ma olen kuulnud, ma ei sekku sellest, aga ma olen kuulnud, et ta võib istuda pingi peal, mul seal ütleme klubis, aga ta näeb, kuidas see asi käib. Mõtlesin, et kuule, ühel ütlesin ma, et kuule, et nägemisest on vähe, sa pead osalema selles protsessis. Ei, no televiisorist näeb väga hästi iga päev väga head korvpalli ja pakub seda meile ka Kaunases Algeris näiteks. Ja fenomenaalne asi, mis on Leedus püsti pandud, ma jään selle juurde. Kas täna, ma küsin ikkagi sinu käest ka ära, Eestis mängija materjal on olemas, kui me võtame poisid üle maailma. Oleks meil võimalik teha veel kord midagi sellist, nagu sa tegid soonitu? Süsteem on... Mina näen ka selles, et me oleme väiksed. Ega praegu lätlased on jamas oma endaga ju. Neil ei ole ka vefis kedagi enam, kui sa vaatad. Aga Läti koondis üle maailma, kui kokku tuleb, on võimeline Leedule ära panema. On, aga seal on täht. Nüüd me jõuame sinna, me alles teadustame endale, et nii võiks ka teha tulemust, et me saadame selle välja. Aga need Porzingis ja nendega tehti eeltöö siin kodus ära. Ükskõik, kus ta oli. Ja meil on ka täna väljas juba palju. Ma küsin, kas meil selline tollene Kalevi meeskond mõne välismaalasega sobiks sulle siia, et Eestis mängiks eurokappi põrutaks? Minule sobiks, aga see on korvpalli poliitika, kus kõik peavad olema võrdselt, kõigil on võrdne võimalus. Ja päeva lõpuks me saame aru, kui jälle mõni klubi kokku kukub ja raha pärast, et ei ole raha, ei ole inimressurssi, ei ole treenerid, kõiki see... Kui Lätil on 6 meeskonda. Nii. Palju meil on? Meil on 8. 9 juba. 9. 9 juba, jah. Nii. Kus just lätlased mängivad väga palju ka ju ikkagi ainult oma lätlastega. Et ei tooda neid selles asja ongi. Aga meie ostame sisse. Tähendab, kuskil on mõtte maailm, et me tahame ainult mängida. Aga me räägime küll oma korvpallist ja kõik. Aga kuna tegelikult me teeme selleks väga vähe, et see oma korvpall tõesti hakkaks võitsele tulema. Ehk tegelikult ikkagi meie liiga on kasvatav liiga, peaks olema idee poolest. Ja. Aga me tahame teha sellest mingit nii-öelda võitja liigat, mis tegelikult ju korda kellegile väga palju mingil hetkel juba praegu ei lähe. Praegu on nii, et mängud käivad ühe aegselt tuleb. Nad ei juba isegi vaatanud, nad isegi juba telekast vaatanud seda. Ühe aegselt mängitakse, noh. Täna õhtul, kui me sa juttu räägime, ma ei tea, sa lähed Kalevi Alli ka? Ma olen professionaalne kretiin, kellan ääle maha. Nii. Kui ei ole Kalev Ruusi või teine mees, kes nii kui korvpalli ja sees on ka olnud. Küll oma pärasti väljenditega sa räägid, aga ma kuulan neid inimesi, kellest ma aru saan. Aga ma keelan ääle maha ja ma ei kuuda seda rohkem. Ma näen seda palju paremini, kui ma pean kuulema, mis see toimub. Ja ma ütlen sulle seda, et kui naajas tagasi minna natuke, räägime siis seda minevikku, siis kui loodi see kuradi Venema liiga.
mina ütlen sulle ausalt, ma lootsin, et me oleme nii targad, et me lõikame sealt Eesti korvpalli lõikab taseme kasu. Tegelikult Eesti korvpalli ei lõiganud sellest taseme kasu. Mõni ütleb, et ju lõigati. Ei, selle pealt läks Veidemann, läks selle pealt välismaale ja selle pealt läks see välismaale. Aga mis veel endale jäi? Tühjad pihud. Me ostsime ikkagi sisse, keda pool neljandiku oli välismaale. Ja. Treenerid ei olnud ka enam eestlasi seal pundis ju. Määravaid treenerid. Et siin on nüüd see moment, kus tähendab olude sunnil praegu on see kraama, kes praegu on. On, ta peaks saama, kui ta, missugune ka meeskond tas kujuneb, ta peaks saama, nagu öeldakse, selle Eesti korvpalli lipulaev Eestis. Et kes nagu öeldakse, mängib, ta ei pidanud mängima seal VTB-d. See oli ressursi raiskamine. Mina ütlen, kuna maksin raha nii hästi ja siis seal mängiti. Ja öeldi, et me näitame sulle pimboosi, mina on ma pimboosi näen ma televiisus peale kõvend poisse. Aga me nagu peame seda, et see peab, üks meeskond peab olema meil lipulaevaks. Üks kõik, kui kaugel tiivad kündivad. Aga kui me niimoodi ei mõtle, siis me jäämegi kurtma ja nutma, et näed, lähme jälle kuradi Salgirist vaatama või... Aga elu näitab. Elu näitab. Ega hästi kaua läks sellega aega. Natuke olude sunnil. Enam VTB-d ei mängita. On see sama Kraamo täna õhtul... eitleb pääsu eest siis playoffidesse. Siin ongi. Juba on asjotaas. Juba inimesed räägivad, inimesed juba lähevad vaatama ja kõik tahavad Kalev Välli saada. Täna jääb, ma arvan, kohti puudu. Ja. Ehk et seda ju ongi tegelikult vaja. Seda ma rääksin juba, aga olen rääkinud ka teatud inimesega, et kuidas oleks, kui nüüd teeme siis ühe kurede asja, et üks meeskondki, kui nad suudab, nagu öeldakse, need eurokappe ja need mängida. Heal tasemel, mis ajab rahvasaali. Kus tulevad eeskujud? Kus tulevad eeskujud? Mitte see, et kuskil Veidekas väljas mängib või Jaak Salumees kuskil teises kohas on. Ja et meil on oma treenerid. Praegu, kas see on väga tähtis, et see treener on, ütleme, eesti keelne, eesti meelde? Sellest ei saa paljud need inimesed aru, kes seal ümber on. Ma ei taha kellegi liiga teha, aga peale sind nii suurte... pagunitega treenerit ikkagi vist Eesti korvpallis olnud ei ole. Ära üle tähtsust. No ei ole. Nüüd, noh, sinna ka veel põkmaa minna, aga kas Rannula sinu silmis on see mees, kes Eesti treenerite nii-öelda, noh, ütleme siis lihtsalt lippu kõrgele hoiab või kõrgele viib? Tal on kogu aeg olnud see, nagu öeldakse, Barseli keppõues. See 8 aastat, mis ta tegi Pärnuga, see on tema töö. Tema suutis. Muidugi, noh, ega me suutsime ka õiged nupud sinna sponsorid ja need paika panna. Ja seal tuli ta ja tegi ikka head tööd. Ja ütlen sulle nii, et tas on iva. Aga vaata, mis mina, ma räägin oma rikkutusasmelt. Ma ei kritiseeri mitte kedagi. Ma... Olen see mees, kes mängib võimalikult lihtsalt korvpalli. Kui sa vaatad ka euroliigas, mis tead, lihtsalt asjad. Pikkel ronn ja sealt hakkab kohe arnema. Ja mängisin, see oli Kalevi tugev, et me mängisime võimalikult lihtsalt korvpalli. Ja siin on nüüd see mees, et Eiko peaks nagu... Ja siin on ka teiste noorte treenerite nagu probleem, et nad joonistad igasuguse skeeme. Mõnel on terve papka skeemi teis, aga sul ei ole neid mehi, neid nuppe, kes seda skeemi sul ära täidavad. Ja siin on, nüüd peab, see on kasvamise koht. Julged sa öelda, et Tiit Sokk oli üks neist, kes ka võibolla tegi liiga keeruliseks selle mängu? Tiit oli ka väga akadeemiline. Mina tegin palju lihtsamalt. Aga Tiit oli see mees, kes jagas väga hästi neid. Ta oli tark mängija, ta väga mängijate nagu väärtust. Aga see skeem hakkas, tal läks jooksis tal kokku mõnikord, et ta ei kasutanud kõikide mängijate omadusi ära. Aga... Tiit oli üks targemad treenerid, kes... Ja nüüd jõuame vahe märkusena veel, et millest peab rääkida, et siin on Jukka Toijala väärtusest. Jukka Toijala on 24-7 seotud Eesti korvpalliga. Ka Tiit Sokk oli. Ülejäänud treenerid, kõik, kes rahvuskoondise treenerid, olid akendega treenerid. Ehk siis akende ajal tulid see tööks. Ülejäänud tegid midagi muud. Ei saa olla. Sa pead
ühe ja tema, tal on pandud ka ülesanne, tähendab suhelda klubidega, ta käib kõige madalamates klubides käib vaatamas. Aga käibki ju. Käibki. Ta käib vaatamas ja see on tema töö. Ja temal on kõige rohkem informatsiooni, ma väidan praegu seisundites. Et need asjad peaksid olema paigas ja see ongi Juka eelis ja kui siin ütleme siis see lepingu see uuesti sõlmimine oli nagu öeldakse väga venim hakkas. Siis ega miks ta venim hakkas? Kes siis pidurdasid? Ma ei oska öelda seda, aga mul oli selline tunne, et otsiti midagi muudu. Aga võibolla ma eksin ja annaks jumal, et ma eksiksin. Aga õige inimene sattus ikkagi sinna otsa tagasi. 2025 ja. Peaksime me kõigepealt kvalifitseeruma Euroopa meistrivõistluste finaalturniirile. See asi ongi tähendab, kui sa vaatad, me tegime selle... Sina olid seal taga, kes tegi siis selle kava, ja. Et 2025... Peame olema maksimum tipus. Peame olema maksimum tipus ja jutud käisid siis, et see 8 hulka jõudmine. Ja see on reaalne asi, aga nüüd tähendab seda, et vaata, mängijad lähevad tipu, eks ole, nüüd on vaja see... U16, U17, U18, U20 tuleb, siis me saame juba. Aga me oleme jälle kuradi selles kuradi augus nende satsidega. Et see noorte töö ikkagi ei, ja kui keegi räägib, et need arenevad hiljem välja, see on see kaitserefleks nendel treeneritel, kes ei tee korralikult tööd. Ehk meil sa pead simmas nüüd seda jaanuarikuist, kas või seda... Kas või see? Kas see, koondist seda, kus Eesti tegelikult me saime ikkagi... Tappa, ja ma jälgisin terve suvima, kõik vaatasin, kõik need U16 või 18 mängud, rahvuskoondise mängud ja ka türukute mängud vaatasin üle. No me oleme, siis alt tõusis mul kõrgelise juuredi kuklaga hakkas jälle kõlisema. Me jälle oleme maas, sest rong liigub palju, see Euroopa rong liigub palju kiiremini, kui meie liigub. Me ka liigume, aga aegselt liigume. Et meil on nii palju muutusi vaja teha ja üks asja, kui ma veel tulin, istusin praegu seal Tallinna spordikomitees ja jagasime siis noort raha ja kõiki seda ja mõtlesin, et me oleme 1,3 miljonit. Ja kui ma vaatan seda, kellel me jagame, kui palju jagame, meil ei olegi lapsi nii palju. Et meil kaob see kuidagi pind alt ülevaade ära, kellele tasub panna ja kellele ei tasub panna. No sa olid tegelikult juba, kui sa EOK sisse võtsid kõvasti sõna teemal, et meil on 64, tol hetkel oli, ma ei tea, alaliitu. Ja. Kõik tahavad natuke raha saada, aga samas mõne kontori just ei ole 10 aastat lahti keeratud, võetakse ainult raha vastu. Kõik see tahtmine jätkub, aga ma ei ole nüüd see mees, kes kritiseerib, aga see on minu nägemus, et meil ei saa olla nii palju neid asju, mida me tahame. Eestas on üks komme ongi tähendab. Kõik, mis uus on, me võtame omaks diskoketas või mis on see kõik need. Kõik on uued tegijad, uued tulijad. Kõik tahad raha saada. Aga päeva lõpuks ta edab seda diski ja seda kaob ära ja see ei anna mitte midagi. See on nagu öeldakse sõike surud ring, millesse nagu me ei suuda seda katki lõigata. Me peame andma sinna, mis toodab meile, mis on meil omane. Sportmängud on meil omased. Võrkpall, korvpall. No ütle jalgpall ka välja. Jalgpall hakkab tulema, vaikselt tuleb. Olen nõus. Aga jalgpall on ka teatud asjade küüsis veel. Ei. Mille küüsis siis? Selle küüsis, et ta on väga enesekestne. Ja seal on veel see moment, et ega jalgpall ei ole ju teistel alade ei võrkpallile ja korvpallile konkurent. Ta võib konkurent olla jaokis. Sest seal on see kasvuvahel ei ole, nagu öeldakse, ei mängi nii rolli. Aga korvpallid ennuvad ikka võrkpall, kus sa vaatad 20-28. Sellist võrkpalli ma vaatan hästi. Hea meelega, kus mängitakse maailmatasemel. Mis on ka mängid võrkpalli? Must oleks nüüd võrkpallur saada, aga sai hoopis korvpall. Et selles suhtes me jagame seda väikest Eestit nii paljud asjade vahel, et meil lõpuks seal on tühjad pihud ainult. Ja midagi ei ole meil. Kõigile natukene. Kõigile natukene, päeva lõpuks ei saa keegi midagi. Nii on. Kuule, kui sa nüüd peaksid ikkagi sellise isaliku õpetusega anma, siis anna Toijalale. Mis Toijal valesti siiamaani on teinud sinu nägemuses? Ja mis on väga hästi läinud, kui me räägime koondisest? Sest koondis mängib ka nüüd kohe Slovenia
ja kohe Rootsiga. No koodis on olnud sebameetri, et ta ei saa kõiki mängijaid kätte. Nii. Aga see, ütleme siis nii, et ka see situatsioon, kus ei saa kõiki mängijaid kätte, vaid et head poisid mängijad juba nendes asjades, kes õpib veel Ameerikas ja muidu trelli kohta ütleks nii, et trelli jääks absoluutselt õigesse kohta. Yes, õige jaak. Ta küsis mu käest, et öelge, mis on see, kas ma lähed Kreekasse või siit, mis on funust ära Kreeka. See ei saa mitte midagi. Tead, ma tunnistan, et küsis ka minu käest ja ma ütlesin täpselt samamoodi. Ja ma ütlesin, et sa oled siin olnud, sa oled arenenud. Nad tahavad siin veel tagasi, järelikult nad panustavad sulle. Anna tuldele, anna kuuma. Et see laseb, et Kreekas mädaneda kuskil vale treeneri all pingi peal. Ja ega siis me siis ajakirjanud ka, no vaat, me oleme väga kriitilised kohe, kui mees midagi näita, kui mehel on oma iseloom, näite, mis iseloomu, teda vaja suunata, teda ei ole vaja mõnitada. Mõned ajakirjanikud, kui sa loed, et kui asjad... No... Ei, kõik ei pea lugema. Jah. Aga ikkagi, mis sa on? Ma tahan, et sa ikkagi ütleksid, mis Jukka valesti on teinud. Ta ei ole midagi valesti teinud. Jukka tegi seda, mis võimalus oli ja mida me talle võimaldasime teha. Aga ma ei tea, mida ta veel peaks tegema. Väga raske öelda. Nüüd me tahame juba tulemus saada. Kui ta selle tsükli teeb, siis 2025 võime olema. Peab tulemus tulema. Peab tulemus tulema. Ütleme siis nii. Ja ta töötab selle nimel praegu. Tulemus on alagrupis edasi saamine või jõudmine 8 hulka? Alagrupis edasi saamine. Ütleme nii. Teeme esimese käigu. Elu näitame, me ei tea, kes meil praegu käes. Sinna käes on selle aja. Kõige esmalt on vaja ütlesin, et sinna jõuda. Jaa, sinna jõuda. Et mul on küsimus märgi, et Raiestis on küsimärk minu jaoks väga suur. Kes keda, no ütleme siis väga palju nagu pushit, kõik räägid, et ta on hea leping, et ta ei tule selle lepingu võistele, aga ta on 23 aastat vana, on veel aasta istub seal. Ega ainult puhta treenimisega sa nagu tulemust ei tee, no. Sulle kogemus puudub, sa näed ja jälle hästi näitab seda, telekas näitab tema nagu, kui ta istub seal mõnikord. Mõnikord viskan näppu, aga mõnikord istub nii, et väga mõtlik on ta. Ma olen ainult inimesed silma vaatama. Ma näen, ta on mõtlik, ta elab üle neid asju. Väga, väga elab üle. Eks sa soovitud tal ära tulla sealt? Mina olen küsinud, aga ma ei ole vastustanud. Öeldakse kõik, et ei ole hea leping on. Aga leping lõpab sul 2023 ära aasta veel, eks ole on kõik. Siis enam ei taha, tal tuleb probleem juba Eesti koondusse ütleme pääseda põrandale. Sest sealt tulevad kohe need peale juba uued poisid. Trellist rääksime, Raiestest rääksime. Kotsar nõustud on ikkagi täpselt tegemas, täpselt seda, mida me ootame. Euroliigas põhikoosseisus ei saa midagi ette. Ta on põhirotatsioonis ja mitte midagi öelda ei ole. Ta on teeb omad asjad ära, mis tal keha lubab. Aga ta on väga tark mängija. Ta on väga tark mängija. Kui sa vaatad, see liikumine on nii ratsionaalne. Aga kogu see Baskonia mäng, kui tema mängib, käib läbi tema. Need katted, pikend rallid ja kõik on tema sees on seal. Ja söödus ka veel. Ullame on õiges kohas või mitte? Kristjan ma räägin siis. Kristjan oleks pead ammu kaduma sealt ära. Ma ütlesin, et Kert... Ispaaniast või? Jah. Nii. Ta istus seal. Küll oli treener süüdi, eks ole? Algus oli treener, siis läks see treener ära. Tule ära seal. Sa saad praegu kuradi sellist mänguaega. Ja see on tark treener, kes juhendab seda leedkaabelist. Ehk ta on õiges kohas? Ta on õiges kohas. Ja ta teeb praegu vaatab selle, et meeskond võidab või kaotab. Ta teeb oma mängud ära ikka, oma 20 silma, kaks kõige. Ta on isegi laua palle võtab, sest treener pani see asja paika. Ta on selle koha peal, kus pallid põrkad 3 meetrit lauas, põrkad enamus palle. Ma rääksin oma mängijate, mis te ronitsi selle laua alla. Pallid põrkavad kõik selle 3 meetri peale. Sealt võtke. Üks mees peab seal olema. Ja Kert olnud seal kogu aeg. Või Kristjan tähed. Kerr on Arizona ülikoolis. Hoopis teine koht, hoopis teine keskkond, hoopis teine maailm. Nii mulle kui sulle ilmselt natuke võõras maailm, aga tundub, et päris sünge maailm on õige koht. Absoluutselt õige koht. Kui ta iseloom on juba selline, isa oli ka sünge Minske vana, tead. Et ta ikka ei annud järgi. Ma mäletan, kui oli nüübit. Ma räägin seks ajaluga, võin ära rääkida. Kui me mängisime Aminaal mängu Tartuga, siis no seal olid noored kuked juba, kõik pilverid ja kõik mindi kuradi Aminaal mängu teel Tartuga. Me karika võitsime ära ju tullel. Jaa. Nii, aga mindi kuradi ööklubisse, dekoteesse. Sinu käel? Minu käel, sest ma sain alles teada seda siis, kui seal käidi juba. Aga kes ei läinud dekoteesse, ei käinud
Kriisa. Räägime siis Valmost. Valmost. Ja. Ei läinud, tähendab see... Tähendab, need mängijad, kes olid Kalevist tunnud, ei käinud seal. Need oli kolm tükki, ei läinud sinna. Aga üle, kuti noored, saimegi tappa. Meil oleks, reaalselt oli hea sats meil. Eks sa siis tahad öelda, et Kriisa nii-öelda läheb isa jälgides? Ta on oma, juba isa jälgides välja kasvanud. Oma iseloomus, ma mõtlen. Iseloomus, jah, ta on Minski vana. Mulle meeldib ta. Ja lasta olla selline, noh, sõike... kirega mees mängib ja peabki näitlema ka natuke. See on see, kui sa vaatad, tema mängu aeg on kõige pikem. Ta ei pea sul tegema seal kõneli skoore ja kõneli seda. Ta teeb oma kõneli 10 silm ära, aga ta läbi tema käib mängud ja tema juhib seda seltskond. Ja seal kuulavad kõik teda. Suured mehed patsi peal. Okei, kuule, ega ma oskan kuidas midagi küsida, sest et me oleme rääkinud täna nii poliitikast sõjast kui su karjäärist, kui ka Eesti korvpalli olevikust ja minevikust ja tulevikust. Korvpall on, ma arvan, et teeb oma sammud ära ülespoole. Ainult ülespoole? Jah, aga me peame ka leppima ühe hetkel selle, kus me, nagu öeldakse, jääme seisma, koondame ridu, teeme korrektuure. Annaks Jumal meile tarkust. Ja siis edasi liikuda. Sest praegu on kõik eeldused olemas. Et... Kas siin täna ikkagi alaliidus veel kuulatakse või on sul lihtsalt nurgas oma diivan ja pakutakse kohvi, aga rohkem mida? Ei, mul oma diivanet ei ole ja ma istun kodus, joon kohvi ja vaatan. Aga ei, mul on kõik korras. Ma ei pretendeeri millegi väga palju ja kui mõni küsib, siis ma vastan. Ja... Aga ma vastan, nüüd ma vastan, mitte enam poliitiliselt, ma vastan just, mis korvpallile kasulik oleks. Sport ise ka teed veel? Tennist käisid mängimas vahel? Ei, tennis mul ei ole. Olin, aga ma olin noores, aga ma tegin mul näiteks jaanuarikuu. 4 nädalat oli lumetööd. Per 4 tundi päevas panin. 5 päeva nädalas. Lund lükkasid? Lund lükkasin. Treenid ei ole hea varm on tead. Ja siis ma käin keppi kõndi teen ja jõus allama 3 korda nädalas. Et ma olen spordiga, nagu öeldakse. Sina peal? Ikka kõib. Vaata, öeldakse nii, et vanad targad ütlevad nii, et kui sa ärkad, tõused ja siis pead kohe rakkud stressi panema. Keha koosub rakkudest. Rakk peab saada stressi ja õhtani välja ja siis ei pead puhkama. Öösõnaga, laseme siis rakkud stressi, läheme nüüd siit kõik sportima ja õhtul puhkama. Ja meie läheme õhtul vaatama siis Kraamo mängu ja loodame, et Kraamo saab edasi. Oleks tore küll. Aitäh sulle, Jaak, et sa tulid. Väga tore oli sinuga rääkida. Ja head tervist sulle ning 2025 lähme siis vaatame selle ära, kuidas Eesti koondis jõuab 8 parema hulka Euroopa mistuvistu finaali. Raske aeg juba 2025. 22 aasta pärast. Aitäh sulle. Palus. Täna siis meie spordipodcastis oli külas Jaak Salumets. Aitäh, et vaatasite ja kuulasite. Kohtumiseni.